pamene amalumbira APM anatuza kuti a man-made problem can be solved by a human being. 16 September chakudya kunalibe, no forex, mabizinesi amatsekedwa, katundu okwera, mankhwala zipatala amasowa, mizere amafuta ma filling station. Zonse zimachitika chifukwa MCP inasola mabiliyoni. Ndakhazikitsa timati Economic Rescue Committee. Committee imeneyo yama economists, ma businessmen, yama izanchiro sopano. Deputy Oye. Tundo chakwera nyengo ya kwana iyo. Mangani marundo chakwera nyengo ya kwana. Ati mangani katundu. So kwambiri, committee yama iza, yalemba report, ndipo ready yamba 17 September kuchita implement report imeno. So adamba kulamula APM anakhazikitsa agenda. Choyamba anayika discipline kumaofesi aboma, makontrakt achinyengo ghost workers anachotsedwa, ngakhale kusaina maalawasi mwachibwana analetsa. From there anayika ndondomeko zobwezeretsa chuma, anagula chimanga ndi mafuta galimoto, ma filling station mizere inachepa, komanso njala inatheratu. Akuluakulu kwantere amakweza chimanga pofuna kusangalatsa mavenda. APM anatsitsa pofuna kusangalatsa Malawi. Zimene Chakwera analephera zaka 5, APM azikonza miyezi 4. Mitengo ya katundu yakhazikika. Mwachitsanzo, chimanga, simenti, njinga za moto, and even inflation is going down. APM akulimbikitsa maunda golide pofuna kupeza forex yochuluka. Palinso austerity measure, Petro Wanduna amuchepetsa, maulendo achisawa analetsa. Akuluakulu 200 million CTF ayiwonjezera kufika 5 billion. DPP imanga misika ya makono ku Blantyre, Lilongwe, Nzuzu. Mbuyomu anatinamiza za Bridging Foundation akuti $6.8 billion. That was an early Christmas according to Chakwera. Koma APM akuna kuti I promise what I can do and I do what I promise. Ndalama zomangira misika imene zapezeka pali Bungwe IFAD yalonjeza 2-story market building mizinda itatu. Pa nkhani ya ulimi APM watsitsa chimanga, mulimi sangapite kumunda ndi njala. Chakwera amagulitsa thumba la chimanga 100,000. APM angokhala miyezi 3, 35,000 thumba. Panopa akukonza plani yotsitsa fertilizer. Kunali mamega farm ang'onoang'ono, inali njira yopita mabiliyoni. APM akufuna kuthesa ndipo akhazikitsa mamega farm ovomerezeka. Akuluakulu kumayi kuno timalima zipatso, soya, thonje, koma timagula juice, zovala, cooking oil kuchokera kunja. APM akufuna tichoke from import to exporting nation. Ndikunena pano boma likutukula special economic zone, amenewa ndi malo factory. Kumayi kuno pali Chigumula, Matindi, Magwero, Tunduzu Industrial Park. In addition to that, akulimbikitsanso small enterprise. Tinawo midzimu opanga sausage, kupaka matabwa, matera, oweta njuchi, bakery, kuweta nkhuku. APM akuchita support local production. Kuyambira September, sukulu izakhala yaulere up to secondary school. Yaulere kuti aliyense apeze mwayi kupita ku school. Ndipo nkabapeza ine makolo amene sakutenga ana kupita ku school ndatha nawo. Oh yes, oh yes. Chifukwa ndi yaulere, so there is no reason everybody must go
to school. Bankhani ya transport Chakwera anasiya kukoza misewu 2022 ndalama za togeti amakulira mahewu. APM alamula kuti ndalama zimene tikutolera ku matogeti zikoze maenje ku M1 road wina asatenge tikumwera mahewu. Mukamfunsa Chakwera unapanga chani muzaka 5 akulozera misewu wa China ku Lilongwe, bridge ya Japanese ku Lilongwe. Kodi ndalama za misonkho anapangira chani? Chifukwa misewu imene akuloza ndi ya China komanso Japanese. APM walonjeza sewu Lilongwe, Nyika, Nambuma, Baraka, Komoti, Tuchira bridge, Kaphatenga, Chiweta road. Walonjeza kuti akoza chaka chino. Ikakhala misewu ya Makwalala sanafike kutchula ndi ntchito ya 5 billion CDF. Decentralization ndalama zikuchoka Capitol Hill kupita ku midzi. 5 billion ikoze mabridge, misewu, zipatala. Nkhani za mtengatenga boma likupanga feasibility study kuti aonjezere njanji kuchoka ku Salima up to Northern Region. Inalipo nthawi Lazarus Chakwera amatinamiza kuti wamanga njanji kupangula. 2021 anapita ku Dubai ndi kumatinamiza kuti ndege za Fly Emirates zibwera ku Malawi. Mpaka lero kulizi APM wakambirana ndi Ethiopian Airlines pa ndege zitatu zimene zikumabwera ku Malawi kuno aonjezerepo zikhale 10. Program yathu ndikuti sinthe mmene chuma chimayenera mu Malawi, kuti chose chuma ku Capitol Hill nipele kuma midzi kuma desi kulikonse. DC yonse ilandire ndalama ndipo kafa kumanga school, ka chipatala, ka nsewu, ka chanchanyi. Iwo azimanga chiwanda amene amaziwa mavuto mdera lawo. Oye mdera lawo komanso azemba ntchito anthu anderamo kuti anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita ku Lilongwe kapena ku Blantyre yayi, koma azipita ntchito mizi mmenemo mmene timati people centered development. Akuluakulu maphunziro akuyenda bwino ndi APM. Secondary school ya Ulere Mombera University project iyamba chaka chino. Boma laonjezera ngongole ya ana ku makoleji poyamba 32,000 beneficiary and now 38,000. Budget ya umoyo ayiwonjezera ndi 5 billion ndikoyamba Zuzu Hospital kukhala ndi dialysis machine. Anthu akadwala impsyo amapita ku Lilongwe kapena Blantyre. Koma ulendo uno APM wagula dialysis machine ku Zuzu. Mankhwala TB, HIV ngambwingambwi. Osachedwa DPP ikumanga zipatala zonjezera Blantyre ndi Chikwawa District Hospital. Inu mukudziwa kuti America inasiya kuthandiza maiko. Koma atangobwera APM, Donald Trump wapereka $744 million ku health sector. Kutukula Chinyamata, ma community college, NIFI, internship. Same applies ndi azimayi. Kuli ma 100 million CDF. Vuto la passport litaposa jedu. Boma lagula 2 heavy printers. Printer imodzi imatulusa ma passport 2,000 pa tsiku. So aboma anandi printer imodzi yokhala ngati yomweyi inali ku Lilongwe. Ndipo anagula ma printer awiri, imodzi ikhala ku Zuzu, ina ku Blantyre. That means immigration izipanga ma passport 6,000 per day. Malawi Congress Party imapanga ma passport 200, 300. That is why timaona mizere italitali ku immigration. Akuluakulu APM akufuna ulamuliro wabwino ochita katangale adzamangidwa. I mean everyone. Cabinet minister, party official, MP, government official, makansala, kandi judge, kulibe ng'ombe yopatulika. Pomaliza, president anapempha 3 branches of government
executive, makhoti, parliament musapange ziganizo zolimbana ndi Malawi. Timaona majaji adyera akulimbana ndi Malawi kudzera ku zigamulo. Aphungu a nyumba ya malamulo amalimbana ndi Malawi kudzera ku parliament. Komanso nduna zaboma zimalimbana ndi Malawi ochita katangale. So president akulangiza 3 branches of government: executive zimene zili nduna zaboma ndi president, makhoti kumene kuli majaji adyera, komanso parliament kumene kuli aphungu a nyumba ya malamulo amene amavomereza malamulo opusa. APM akunena kuti musapange ziganizo zolimbana ndi Malawi. Tikhale okonda dziko, pa Chingerezi amene akuti patriotic. Akuluakulu, history is the best teacher.